пултӑр. Ырӑ ир. Ырӑ ир пултӑр туссем. Эп пуҫлап вӗт ҫаталтӑмӑр. Иртнинче эс пуҫларӑн, манӑн пуҫламалла вӗт-ха паян эфир. Айта тепӗр хут. Ырӑ ир. Айта, кунта пирӗн пӑх эпир сампа урамра. Пӑх кунта хӑйне евӗрлӗ ҫапла пирӗн йывӑрлӑхсем пур. Спорт енӗпе. Кам пӗрремӗш ҫакӑнтан чупса тухать, ҫавӑ пӗрремӗш кӑларӑм пуҫлать. Пӗрре кивӗҫе. Юрамасть, юрамасть ун пек. Эпӗ пӗрремӗш. Ырӑ ир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паянхи ире эсир пирӗнпе пуҫласса шанса чӑнласах та кӑларӑма хаваспах пуҫлатпӑр. Паянхи ире спортпа туслӑ пуҫларӑмӑр, кашни кун ҫавӑн пек пуҫласчӗ. Ҫапла чупа-чупа хаваслӑ кӑмӑлпа, ҫавӑнпа та сире те хаваслӑ кӑмӑл сунса эпир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир-ирех илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Алран кайми Аки-сухи, асран кайми Аки-сухи, асран кайми Ати-анне. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Аки сухинчен уйрӑлас ҫук. Аки сухинчен уйрӑлас ҫук. Ати-аннене аймана ҫук. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Асран кайми пелеш танташ, асран кайми пелеш танташ, пуринчен пахи ял-йыш пускил. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ай ҫери, ай ҫиери, ай ҫери, ай ҫиери, виличчен пӗрле, ай пурӑнар-и. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Алран кайми аки-сухи, асран кайми аки-сухи. Ну, юрӑ вӑхӑтӗнче хускаланса та илтӗм кӑштах, лайӑхлансах кайрӗ. Катя, сӑмах май, эсӗ хӑш спортпа туслӑ? Паллах ӗнтӗ, спорт вӑл сывлӑха пулӑшать. Эпӗ вара ачасем хыҫҫӑн чупма юрататӑп. Акӑ вӑл манӑн, паллах ӗнтӗ, юратнӑ спорт тӗсӗ тесе каламалла. Апла пулсассӑн ҫӑмӑл атлетика пулӗ тесе шутлатӑп. Эсӗ пӗлетӗн-и, шӑпах та пирӗн Шупашкарта сӗтел ҫи теннисӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Ахальтен кун пирки каламарӑм, мӗншӗн тесессӗн паян ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче эпир сӗтел ҫийӗн теннисӗн кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫитсе килетпӗр-и унта? Кайса килме ҫывӑтатпӑр. Ага. Пире Юрий Парамонович Антонов кӗтет. Вӑл шӑпах та ӗнтӗ ҫак сӗтел ҫи теннисне питӗ-питӗ кӑмӑллать тет. Апла пулсан ҫитсе килер. Карма. Алексей эпир шӑпах та ӗнтӗ сӗтелҫи теннисне чунтан кӑмӑллакан ҫын патне ҫитрӗмӗр. Юрий Парамонович Антонов. Юрий Парамонович, ырӑ ир сире. Ырӑ ир. Мӗн калас ӗнтӗ настольный теннис пирки. Эп хам та заниматься тунӑ тенниспа. 22 хутчен призер республики пулнӑ. Ветерансем хушшинче тоже сӗтел этот тенниспе вылятӑп. Российӑра та вылянӑ. 2005 хушшинче Дима Ананьпа выляса чемпион России пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра заниматься тӑватӑп тенниспа, соревнованисем судить тӑватӑп, тренировкӑсене ҫӳретӗп. И ҫак шкултах ӗҫлет охранӑра. Сире вара ҫак сӗтелҫи теннисӗ мӗнпе илӗртрӗ хӑйӗн патне? Малтанах заниматься туни самбо дзюдопа Динамора. А кайран тренировкӑсене ҫӳреме вӑхӑт сахалланчӗ. Лапсар поселокӗнче Дом культуринче теннисти сидел ларнӑ. Ҫанта ҫӳреме пуҫланӑ тренировкӑсене ҫантан пуҫланса кайрӗ настольный теннис вӑййи. Ҫавӑн хыҫҫӑн килӗшсе кайрӗ мана вӑйӑ. И заниматься тума ҫӳрем хулана Метлов Николай Николаевич патне. Кайран арми хыҫҫӑн 1983 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ тренером. Ку шкулта ӗҫленӗ нумай, 30 ҫул ытла. 33 ҫул ӗҫленӗ тренером. Но Лапсар шкулӗнче пуҫланӑ ӗҫлеме. Но хӑй мӗнле калам ӗнтӗ, ҫак видпа ӗҫленӗ, ҫак видпа. Шкул ячӗсене вӗсене улӑштараҫҫӗ. Лапсарта ӗҫленӗ, Кӳкеҫре числился, ӗҫлеме Лапсарта ӗҫленӗ, школсене передавать тунӑ ӗнтӗ. Калан кунта Лапсарта пулнӑ пек шкул есть спортивная школа, кунта, кунта мана пригласить турӗҫ спортивная школа Олимпийская резервӑна. Кунта зарплата пысӑкрах пулнӑ на 15%. Кунта килӗшет, ҫӗнӗ зал строить туса пачӗҫ 2016 ҫулта. Декабрьте зал уҫӑлчӗ. Юрий Парамонович, эпӗ пӗлнӗ май, спорт вӑл пирӗн тӗнче уҫса парать. Кам пысӑк ҫитӗнӳсем ҫитӗнет, тӑвать спорт енӗпе. Вӑл те тӗрлӗ ҫӗршывсене ҫӳреме пултарать. Ӑҫта пулса курнӑ эсир хӑвӑр тата хӑвӑрӑн ачасемпе кама эсир тренировать тӑватӑр? Российӑра нумай хуласенче пулнӑ. Вӗсене пурне те перечислять тума вӑхӑт ҫитӗшмест. Ӑҫта соревновани проводить ҫанта ӑҫта финала лекнӗ, ҫанта участвовать тунӑ. Пирӗн хӗрсен команди тоже тӑватӑ хутчен кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ Суперлигӑра хӗрарӑмсен команди. И виҫӗ хутчен бронзовый медаль ҫӗнсе илнӗ. Юрий Парамонович, паян эпир ҫак ӑмӑртура куратпӑр ҫамрӑк хӗрсене. Вӗсем 16 ҫул тултарман та нумайӑшӗсем. Вара пӗчӗк ачаранпа миҫе ҫулччен выляма юрать ҫак сӗтелҫи тенниспа? Чемпионат Российинче возраст не имеет значения. Кам мӗнле хатӗрленнӗ, ҫаннан килет. Унӑн пӗчӗкки, пысӑкки, вӑл разница ҫук вӑл. Пурте хӑйсем это тултарнӑ пулсан норматива, вӗсем это участвовать пултараҫҫӗ соревнованинче чемпионат Российӑра. Хӑйсем регионӗнче тухаҫҫӗ пӗрремӗш вырӑна, но отборта. Вӗсем участвовать пултараҫҫӗ. Алексей, эс калатӑн, ку ӑмӑртӑва сӗтелҫи теннисӗпе ӑмӑртӑва хӗрсем анчах хутшӑнаҫҫӗ тетӗн. Алексей вӑл ялан пирӗн хӗрсене ҫеҫ курать. Кунта каччӑсем те хутшӑнаҫҫӗ-ҫке паянхи кун пур. Хитре каччӑ та. Хитре каччӑ хитре хӗрсем ҫине пӑхать ҫавӑнпа ӗнтӗ. Халь пӗлтӗмӗр, эпир санпа та ӑмӑртӑва хутшӑнма пултаратпӑр. Иккен, апла пулсан ӑмӑртусене хатӗрленетпӗр. Эпир вара групповой вылятпӑр. Ҫапла, юрать. Пӗр ушкӑнра. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫавна май манӑн тата ыйту пур. Вот сӗтел ҫи теннисӗ енӗпе ҫитӗнӳсем тӑвас тесессӗн вот мӗнле пулмалла? Характер енчен те. Кам тӑрӑшать, унӑн яланах результат пулать. Пример калап ӗнтӗ. Пӗри калать, Сидоров тет, тренер та ыйтать, ман тет, можно киле каймашкӑн тет. А Сидоров каять та Петров калать, ман киле кайма юрать тет, Петров киле карӗ тет. И, ну, если каян пулсан кай тет, урӑх ан кил тет, тренер калать. А Китайра наоборот, унта пӗри киле карӗ пулсан, ой, хоть савӑнать. Ку киле карӗ-ха, ҫав вӑхӑтра тата тренироваться тӑвап тесе. И хӑйӗн результатне хӑпартасшӑн, пока тепри ҫук чухне. А пен пӗрине кайнине кура тепри те киле каясшӑн. Вот проблема тоже. Вара Сидоровпа Петров киле кайнӑ пулсан Иванов пурне те ҫӗнтерет. Да, вот. Алексей вӑл хӑй Иванов та ҫавӑнпа ҫавӑн пек калать. Юрий Парамонович, пӗлетӗр-и, ман вот экран ҫинче, синкер экран ҫинче пӑхатӑп та, теннис вӑл питӗ ҫӑмӑл вид спорта пек курӑнать. Пӗр алӑпа ҫапан та ҫапан, эп кукамай ҫине пӑхатӑп та ялта, вӑл тоже Раҫҫей чемпионатне хатӗрленет пулас, яланах кантӑк ҫинче шӑна вӗлерет ҫапмаллипе. Чемпион пулать. Зато шӑна килте ҫук ялта. Ырӑ ир, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хут сире сунатпӑр эпир. Паянхи кун пирӗнпе пӗрле пуҫласассӑн чӑнласах та аван иртет тесе калаҫҫӗ. Тата паян эпир сӗтел ҫи теннисӗн кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫапла, вара эпир Раҫҫей чемпионатӗнче пулса куртӑмӑр халь. Екатеринӑпа кам пирӗн кӑларма пуҫлать ӑмӑртрӑмӑр. Халь вара теннис выляса илеп. Выляса илер пулӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та ҫав тери кӑмӑллӑ вӑйӑ. Сӑмах май, эсӗ вара юлашки хут сӗтел ҫи теннисне хӑҫан вылянӑ? Эпӗ шкулта вӗреннӗ чух дневникпа переменный вӑхӑтӗнче. Апла пулсассӑн мечӗкне ҫав пек дневникпа ҫапнӑ пулнӑ эсӗ. Ну, пирӗн дневник ҫук-ка, ҫапах та, паллах ӗнтӗ, эпир ятарлӑ хатӗрпах выляс тетпӗр ҫак вӑййа. Ҫавӑнпа та хутшӑнсамӑр. Ой. Ап! Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир Алексейпа хӗрсех карӑмӑр кунта выляса. Пирӗн вӑйӑ вӑхӑтӗнче эсир вара кунран-кун рубрика пӑхсассӑн ман шутпа питӗ кӑмӑллӑ пулмалла. Ҫав вӑхӑтра пӑхнӑ вӑхӑтра кам ҫӗнтерет-ши, Алексей е эпӗ? Эсир камшӑн? Ҫырса пӗлтерме пултаратӑр ВКонтакте ушкӑнра. Халӑхсен хушшинчи шайра спортӑн тӑнӑҫлӑхпа аталанӑва кӳрекен витӗмне палӑртмалли кун. Сӗтелҫи теннис спорчӗн кунӗ. Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин следстви органӗсенче вӑй хуракансен кунӗ. 1877 ҫулта Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи чӑваш шкулӗсен инспекторӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн шкулӗ Чӗмпӗрти вӗрентекенсене хатӗрлекен тӗп шкул пулса тӑнӑ. Вӑл халӑх вӗрентекенӗсене хатӗрлеме ирӗк илнӗ. 1945 ҫулта хӑюлӑхпа паттӑрлӑхшӑн Николай Дудецкине Совет Союзӗн паттӑрӗ ятпа чысланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл Чӑваш ял хуҫалӑх институтӗнче вӗрентекен пулса ӗҫленӗ. 1955 ҫулта Улатӑрта спорт инвентарӗ фабрика никӗсӗ ҫинче купӑспа йӗлтӗр хапрӑкне йӗркеленӗ. 1959 ҫулта вӑл баян хапрӑкӗ пулса тӑнӑ, унта баянсем, купӑссем тата фортепиано хӗлӗхӗсем кӑларнӑ. 1968 ҫулта предприяти кӗвӗ каламалли хатӗрсен тата йӗлтӗр фабрикисене пайланнӑ. 1973 ҫулта чӑваш халӑх поэтне Ухсай Яковне Раҫҫейӗн Максим Горький премине панӑ ятпа савӑнӑҫлӑ уяв иртнӗ. 2002 ҫулта Саранскра Мордовири Чӑваш Республикин кунӗсем курав-ярмӑркка вӗҫленнӗ. Мари Элти Ҫӗнӗ Тӑрьял тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Тӑрьял поселокӗнче ӳнерҫӗ, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, чӑваш халӑх ӳнерҫи Вольт Медведев кун ҫути курнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Уравӑшра патшалӑх ӗҫченӗ Зоя Андреева ҫут тӗнчене килнӗ. Курӑнать кунта кам ҫӗнтерчӗ. Екатерина паллах ҫӗнтерчӗ. Анчах та вот кашни кун ҫавӑн пек пирӗн ире, пирӗн куна пуҫласан питӗ усӑллӑ тесе шутлатпӑр. Чӑнласах та мечӗкӗ пирӗнтен тарчӗ, анчах та эсир хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрлех пуласса эпир шанатпӑр та. Паллах ӗнтӗ ҫакӑн пек ире пуҫлама вӑл сывлӑхшӑн те питӗ усӑллӑ, кӑмӑллӑ. Алексей выля-выля унӑн питҫӑмартисем те хӗрелсе кайрӗҫ курӑнать-и сире е курӑнмасть. Паллах ӗнтӗ, тата сывлӑхшӑн мӗн усӑллӑ-ши? Тухтӑрсем пире мӗн сӗнеҫҫӗ-ши? Ӑна эпир мӗнле рубрикӑра пӗлетпӗр? Сывлӑхлӑ пулу рубрикӑра паллах. Кӑнтӑр Африкӑра тата Бразилире ВИЧ-инфекцинчен сыхланма ҫӗнӗ препарат усӑ курма пуҫланӑ. Ӑна кулленех ӗҫсе тӑмалли эмел вырӑнне усӑ кураҫҫӗ. Пӗр хутчен укол туни ҫынна икӗ уйӑх таран сыхлама пултарӗ. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацинче ҫак препарат ВИЧ-инфекцийӗ сарӑлассине самай чакарма пултарасса шанаҫҫӗ. Ӑсчахсен шучӗпе препарат организмри вируса пӗтерет тата вӑл ыттисенчен хӑвӑртрах ӗҫлеме пуҫлать. Ача кӗтнӗ чухне дезинфекци тумалли хатӗрсемпе нумай усӑ курни ҫуралакан пепкешӗн хӑрушӑ, унӑн астма тата ӳт чирӗ аталанма пултарать, палӑртнӑ пӗр медицина журналӗнче. Тӗпчеве 79 пин пепкепе амӑшӗ ҫинче ирттернӗ. Ачасене виҫӗ ҫула ҫитиччен сӑнанӑ. Ҫапла вара ача кӗтекен хӗрарӑм кулленех дезинфекци тумалли хатӗрсемпе усӑ курни ачан астма пулассине 26%, экзема аталанассине 29% ӳстернине палӑртнӑ. Организма час-часах шыв ҫитменни диабет патне илсе ҫитерет тата хӑвӑрт ватӑлтарса ярать. Ҫын кӗлеткинчен шыв тарпа, сывлӑшпа тата ытти енлӗн талӑкӗпех тухать. Ӑна саплаштарса тӑмасан организмра вазопрессин тата кортизол гормонсем вӑй илеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫынна хӑвӑрт ывӑнтарать, унӑн юн пусӑмӗ ӳссе каять, ҫӑварӗ типсе тӑма пуҫлать. Унсӑр пуҫне сахӑр диабечӗ, чӗре, пӳре чирӗсем аталанаҫҫӗ, кӗлетке виҫи ӳсме тытӑнать. Ҫавӑнпа та специалистсем ҫынна кун тӑршшӗпех кӑштахшар тӑрӑ шыв ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Лӗп шыв ӗҫни вара апат ҫиес килнӗ туйӑма пусарнӑран ытлашши виҫепе кӗрешме пулӑшать теҫҫӗ. Курганти тухтӑрсем пӗрремӗш хут чавса ҫине хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ протез вырнаҫтарнӑ. Илизаров ячӗллӗ центр ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл наноуглерод композичӗсем пулнӑран ют ҫӗршывра туса кӑларнисенчен те лайӑхрах. Эндопротез пайӗсене те сыпӑнтарма ҫӑмӑл. Куҫ хупанки кӗҫӗтни шыҫӑ чирӗ аталаннине пӗлтерме пултарать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, меланома клеткӑсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсме пуҫланӑран пулать. Куҫӑн хӑш-пӗр пайӗсенче вӑл вӑйлӑрах аталанать. Куҫ хупанки кӗҫӗтме пуҫланипе пӗрлех ҫыннӑн куҫӗ япӑх курма пуҫлать, куҫӗ ҫинче хура паллӑ палӑрма пуҫлать, вӑл ӳссе пырать. Куҫ хупанки хӑпарарах тӑрать. Анчах та ҫак паллӑсем ытти сӑлтава пула та пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куҫпа ҫыхӑннӑ улшӑнусене асӑрхасан тӳрех специалистсем патне ҫитме сӗнеҫҫӗ. Алексей, ҫуркунне ҫитрӗ, хӗвел хӗртсе пӑхать. Эс мӗнле каларӑн-ха, шӑнасем чӗрӗлнӗ май кунпа шӑнаса хӑвалама лайӑх терӗн-и? Ҫавӑн пек ялта шӑнасене хӑвалама. Апла пулсассӑн сан кукамай валли, ман шутпа, ҫак ракетка питӗ лайӑх парне пулмалла. Пулма пултарать. Апла пулсассӑн кӑларӑм вӗҫленсен сан кукамай патне ҫитӗпӗр. Юрать. Вӑл чей вӗретсе хурать пулӗ. Ҫапах та сан кукамай патне ҫитиччен пирӗн хӑнапа та паллашса ӗлкӗрмелле черетлӗ хӑнапа. Ҫавӑнпа та эпир ҫак самантра студине васкатпӑр. Эсир вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, гороскоппа паллашсамӑр. Сурӑхсем, ку эрнере йывӑрлӑхсене тухӑҫлӑрах меслетпе татса пама ӑс ҫитерӗр. Авторитетлӑ ҫынпа калаҫни усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӑшӗ. Вӑкӑрсем тинех йывӑрлӑхсенчен хӑтӑлса ӗҫ энтузиазмӗн витӗмне лекетӗр. Ӗҫтешсенчен вӗренни пӑсмӗ, хӑш-пӗрне ҫӗнӗ ӗҫ е урӑх должноҫ сӗнӗҫ. Кӗтмен хыпар плансене пӑсма пултарӗ. Ҫемьере вӑрҫӑ-харҫӑ ан тухтӑр тесен хушнине вӑхӑтра тӑвӑр. Юратнӑ ҫынна пӑхас, унпа ҫепӗҫ пулас туйӑм вӑйланать. Йӗкӗрешсем. Ӑнӑҫлӑ та савӑнӑҫлӑ эрне. Тахҫанхи ӗмӗтсем пурнӑҫланӗҫ. Хӑюллӑнах пурнӑҫӑра улӑштарма пултаратӑр. Карьера енӗпе те харпӑр пурнӑҫра та ӑнать, уйрӑмах юратура. Хӑш-пӗрне мӑшӑрланма сӗнӳ тӑвӗҫ, тинех шӑпа пӳрне сире шыраса тупӗ. Преми илме е ӗҫ укҫи ӳсессе хатӗрленӗр. Раксем. Кӑшт кӑткӑсрах эрне. Юлташсем ҫумра пулни ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Япӑххи ырри енне куҫӗ. Хӑвӑра улӑштарма пуҫласа таврари лару-тӑрӑва та ырӑ енне улӑштарӑр. Пурнӑҫӑра ҫӗннине кӗртме ан хӑрӑр. Романтикӑлла тӗлпулусемшӗн аван вӑхӑт. Укҫапа тирпейлӗ усӑ курӑр. Эрнекун хушма тупӑш кӗтӗр. Арӑслансем. Ку эрнере йывӑр характерлӑ, начар кӑмӑллӑ ҫынсенчен пӑрӑнӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен сиенлӗ витӗмне кӗрсе ӳкме пултаратӑр. Пӗр харӑсах темиҫе ҫӗре ҫитме тивнипе ҫурӑлас патне ҫитетӗр. Ӗҫ енӗпе лайӑх сӗнӳ илетӗр, ӗҫлесе илме май пулӗ. Хӗрсем, пурнӑҫ тапса тӑрать. Нумай плана ҫӗнӗрен пӑхса тухатӑр. Вӑйпа пуҫтарӑнса проекта пурнӑҫланине пуҫлӑх асӑрхамасӑр хӑвармӗ. Хӑвӑрта пӗрре те ан иккӗленӗр, эсир пултаратӑр. Авторитетлӑ ҫынра тӗрев шырӑр. Киввинчен хӑтӑлма тӑрӑшӑр, халиччен ӗмӗтленме те пултарайманнине юратура туятӑр. Преми илетӗр е ӗҫ укҫине ӳстерӗҫ. Тарасасем. Ӗҫ енчен ӑнӑҫлӑ эрне, усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеме май пулӗ. Юратнӑ ҫын та лайӑххипе тӗлӗнтерӗ. Пӗрле отпуска каясси ҫинчен шутласа пӑхӑр. Пӗчченнисене манӑҫми тӗлпулу кӗтет. Ҫапах финанс ыйтӑвӗсенче асӑрхануллӑ пулӑр. Скорпионсем. Ӑнӑҫу сирӗн енче. Хуть те мӗнле ӗҫре те ӑнать. Профессири авторитета ӳстерме май пулӗ. Сире шанаҫҫӗ, тӗревпе пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Пулӑшни аван, анчах харпӑр пурнӑҫа сӑтӑр кӳмесӗр. Юрату ҫунатлантарӗ, туйӑмӑрсене ан пытарӑр. Хӑш-пӗрне пӗрле пурӑнма сӗнӳ тӑвакан пулӗ, хӑвӑра та, тӑвансене те хаклӑ парне туса савӑнтарма пултаратӑр. Ухӑҫӑсем. Ӗҫре ҫӗнӗ партнерсем тупас, хӑвӑра кӑтартас пысӑк ҫитӗнӳ тӑвас килӗ. Наянлансан кӑна карьерӑпа ӳсес шанӑҫа ҫухататӑр. Юратнӑ ҫын чӑркӑшнине курмӑш пулӑр. Финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май пур. Ӗҫ енӗпе аван сӗнӳ тӑвӗҫ, хушма тупӑш илетӗр. Ту качакисем. Творчествӑлла вӑй-хал пысӑк, ӗҫ енӗпе аван сӗнӳ илетӗр. Шанӑҫпа усӑ курса юлӑр, ҫапах партнерсене лайӑх тӗрӗслӗр. Тума пултарайманнинчен ытла ан сӗнӗр. Юратура интереслӗ тӗлпулусем, ырӑ пӑшӑрханусем нумай пулӗҫ. Хӑш-пӗри юратуллӑ виҫкӗтеслӗх пуҫланӗ. Кӗтмен ҫӗртен пысӑк укҫа илме май пулӗ. Шыв тӑкансем, юлташсемпе ӗҫтешсемпе асӑрхануллӑ пулӑр. Вӗсем сире укҫа-тенкӗ енчен теветкеленме сӗнӗҫ. Плансене ҫынна ан пӗлтерӗр. Ӗҫ енӗпе илӗртӳллӗ сӗнӳ пулӗ. Хваттер е укҫа ыйтӑвне пула ҫывӑх ҫынсемпе хутшӑнусем пӑсӑлма пултарӗҫ. Пуҫ ҫухатмалла, юрату пуҫланӗ. Парӑмсенчен хӑтӑлни ирӗклӗ сывлама пулӑшӗ. Пулӑсем, хурлӑхлӑ шухӑшсене хӑвалӑр, ӗмӗтленни ҫитӗ, вак ӗҫсем ӑнаҫҫӗ. Вӗренни усӑллӑ пулӗ. Тимлӗ пулни ӗҫри йӑнӑшран хӑтарса хӑварӗ. Юратура ҫӑмӑллӑнах такам пуҫне те ҫавӑрма пултаратӑр. Ну, мӗнех, тепӗр хут сире сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Пирӗн вара ав студине те куҫма вӑхӑт ҫитрӗ. Тин кӑна уҫӑ сывлӑшра эпир ҫӳреттӗмӗрччӗ. Халӗ вара сирӗнпе малалла калаҫу эпир студире тӑсатпӑр. Каларӑмӑр ӗнтӗ, паян пирӗн пӗтӗм тӗнчери сӗтелҫи теннис кунӗ. Тата паян пӗтӗм халӑхсем хушшинчи спорт кунӗ паллӑ тӑватпӑр. Пирӗн студире паллах тепӗр пайне куҫатпӑр. Пирӗн хӑна та ҫитрӗ ҫак уява палӑртса. Пурне те физкульт привет, физкульт салам вӗҫтеретпӗр. Физкульт саламне те пирӗн хӑна вӗҫтересшӗн пуль тесе шутлатпӑр. Вӑл Наталья Шайманова, йывӑр атлетика Европа чемпионӗ. Ҫапла, йывӑр атлетикӑпа Европа чемпионӗ, апла пулсассӑн тӳрех ӗнтӗ пике, пирӗн пата илемлӗ пике килет тесен йывӑр атлетикӑпа шутлатӑн. Мӗнле-ха вӑл ҫавӑн пек пике тата йывӑр атлетика? Пӑхамле хитре. Хӳхӗм пике пирӗн пата килнӗ. Пӑхсассӑн калаймастӑн та ҫавӑн пек йывӑр штангӑсене ҫӗклеме пултарать тесе. Ҫавӑнпа та, Наталья, ырӑ ир сире. Ырӑ ир пӗтӗмне. Чӑн малтанах саламлатпӑр сире спорт кунӗ ячӗпе. Паллах, ӗнтӗ эпир паян спорт тӗсӗсем пирки калаҫрӑмӑр, малтан ӗнтӗ эпир сӗтел ҫи теннисӗ пирки калаҫрӑмӑр, халь вара йывӑр атлетика пирки те калаҫса илесшӗн сирӗнпе. Вот сирӗн пурнӑҫра, Наталья, спорт мӗнле вырӑн йышӑнать? Ман пурнӑҫра спорт пӗрремӗш вырӑнта, как пӗтӗм спортсменсен. Манӑн путь, ман вуннӑранпа пуҫланӑранпа хальччен пӗрремӗш вырӑнта. Эсир питӗ пӗчӗккӗ пулнӑ чух пуҫланӑ вуннӑранпа терӗр. Вуннӑранпа, вот вуннӑра. Вуннӑра эп уже хулана килтӗм заниматься тума. Профессионаллӑ? Да. Мана пӗрремӗш раз тренер курчӗ соревнованинче чӗнсе илчӗ. Пӗрремӗш вуннӑра эп сборне килтӗм. А кайран вара вуниккӗренпе уже училищӗне мана йышӑнчӗҫ. Ятарлӑ спорт да. енӗпе ҫак йывӑр атлетикӑпа вӗрентес да, тӗллевпе сана йыхравласа илнӗ те. Ага. Вот вуннӑри хӗрача тӑван килтен уйрӑлса каять. Пӗрремӗшӗ вӑл атте-анне мӗнле ячӗ, иккӗмӗшӗ хӑв мӗнле ҫакӑн пек йышӑну турӑн? Аттепе анне пӗр сӑмах та начарри каламарӗҫ. Каларӗҫ, если сана кирлӗ, са килӗшет, кайма пултаратӑн. Аннепе анне пӗрре те начар паянхи кунччен те пӗрре те хирӗҫ каламан. Миҫе ача сирӗн ҫемьере тӗслӗхрен? Пирӗн виҫӗ хӗрача. Асли? Эп чи асли. А, тата кӗҫӗннисем пур. А, ну, вӗсен тата пулнӑ ӗнтӗ. Да, вот ҫавӑнпа та пӗрремӗш хӗре ҫӑмӑл кӑларса ячӗҫ. Ну, ҫӑмӑлах мар пуль-ха, пӗрех вӑл асли, кӗҫӗнни, пӗрех вӑл чун ыратать. Инҫетрен хӑвӑн тӗпренчӗке кӑларса яр-ха, вуннӑри ача вӑл тата пӗчӗккӗ та-ха. Паллах, ӗнтӗ вӗсем пӑшӑрханнӑ, анчах та саншӑн та сан ҫитӗнӳсемшӗн тӑрӑшнӑ. Эсӗ мӗн патне туртӑннине курнӑ вӗсем. Ну, ҫавӑнпа та вот пӗр сӑмах та начар каламарӗҫ. Ҫавна май ыйтасшӑнччӗ как раз. Вара кӗҫӗннисем сирӗн спорт ҫулӗпе утса каймаҫҫӗ сирӗн хыҫҫӑн? Пӗчӗккисем, ну, хӑйсем валли кӑна ӗҫ, а ман пек мар профессионально. Пӗри легкоатлетика, тепри тоже йывӑр атлетикӑпа кӑштик занималась. Миҫере вӗсем? Манӑн ик ҫул кӗҫӗн средний и тват ҫул кӗҫӗн пӗчӗкки. Кӗҫӗнни. А вара эсир пӗчӗккӗ пулнӑ ялта. Мӗншӗн вара йывӑр атлетика суйласа илнӗ ялта пурӑннӑ чух? Эсир Патӑрьел районӗнчен каласа хӑвармалла. Мӗнле ялтан каласа хӑвар? Патӑрьел районӗнчен Нӑрваш Шӑкалли. Мӗнле йывӑр атлетикӑна килтӗм, это тренер, скорее всего, просто курчӗ те каларӗ, Наташ каймалла терӗ. Кӑтартусем пуррине курнӑ ӗнтӗ вӑл. Эсӗ пултаратӑн. Ну, наверное. Вот тренер каламан пулсан, эп пулмастӑмччӗ ку йывӑр атлетикӑра. Узма илсе кайрӗ, тренировал. И вуннӑран бакларсаччӗ хулана. Вуннӑран мана уже урӑх тренер тренировал. Ну, каларӑмӑр ӗнтӗ, вот професси шайӗнче эсӗ вот йывӑр атлетикӑпа кӑсӑкланатӑн, йывӑр атлетика вот сан пӗрремӗш вырӑнта. Анчах та спортӑн тӗрлӗ тӗссем пур. Эсӗ каларӑн ӗнтӗ, тӗрлӗ тӗсе, кашни тӗсе малтан ӗнтӗ хам ҫинче тӗрӗслесе пӑхрӑм тесе. Тӗслӗхрен, ҫӑмӑл атлетикӑпа та тата мӗнпе кӑсӑкланнӑ? Спорт, мӗнле эп спортпа занималась, пӗтӗме мана кирлӗ пулчӗ ку вид спортра. Эп чупнӑ, пӗчӗккӗренпех чупнӑ. Каран плавание, каран вольная борьба, пӗтӗме кирлӗ пулчӗ. Пӗтӗм вид спорта. Ачаранах апла пулсассӑн пӗчӗккӗренпех туслӑ. А мӗнпе пулӑшаҫҫӗ вот ытти спорт енӗсем сире ҫак йывӑр атлетикӑпа? Малтан эсир аппаланӑ вольная борьба, ыттисем те. Ну, чупни. Пӗтӗм вид спортра хӑйӗн база приобретается. И каран, вот, легкоатлетика, выносливость, дыхание, вӑл ман йывӑр атлетикӑра тоже кирлӗ. Вольная борьба тоже, унта укрепляются мышцы. Вот пӗтӗм вид спорта вот мана пулӑшрӗ аку штангӑпа заниматься тума. Халиччен эп пӗлмен, йывӑр атлетикӑра икӗ упражнени пур тесе каласа пар-ха вӗсем ҫинчен. Йывӑр атлетикӑра икӗ упражнени. Пӗрремӗш рывок, рывок йӑтса пӗтеретӗн, экран толчок пуҫланать иккӗмӗш упражнени. И иккӗмӗш толчок хыҫҫӑн уже все, и разыгрываются медали. Пӗрремӗш рывок, иккӗмӗш толчок. Йывӑртарах снаряд ҫӗклемелле спортсменӑн? Рывокра, получается, пӗчӗктерех вессем, а толчокра пысӑктарах. Вот миҫе килограмм вӗсем? Вот тӗслӗхрен, вот хӗрсем, арҫынсем, вӗсен пӗр пек мар пуль-ха ӗнтӗ ҫав штанги, штанга йывӑрӑшӗ. Арҫынсем, конечно, этот, пирӗнрен вӑйлӑрах, но хӗрачасем тоже этот, миҫе ҫул уже занимаются, и ҫавӑнпа уже этот, нумай йӑтаҫҫӗ пирӗн Россияра. Вӑл мӗнрен килет эсӗ миҫе килограмм йӑтасси? Санӑн ӳсӗмрен, тӗслӗхрен эс ҫамрӑкрах? Ну, ҫамрӑкрах вӑй нумай, аслӑрах опыт. И хӑш-пӗрне калать, что опыт выигрывает молодость. Вот тӗслӗхрен пӗлмес, миҫе-миҫе килограммлӑ пулаҫҫӗ вот ҫав ҫӗклемелли хатӗрсем. Вот, ну, пӗчӗкренпе тренироваться, тӑван, тӑван, тӑван. И кайран пысӑклансан уже кашни ҫул этот килограммри ӳсеҫ, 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 и кайран уже пысӑк килограммсем пулаҫ. А вот паянхи куна илсессӗн вот эсӗ миҫе килограмм ҫӗклерен ҫамӗк? Чи нумаййи эпӗ йӑтнӑ рывок 92 килограмм, толчок 119. Алексей, миҫе килограмм? Манран нумайрах. Апла пулсассӑн сана ним мар пӗр-пӗрнепе ҫӗклесе илме пултарать. Пӗр алӑпа. Теприне тепӗр Алексей кӗрет. Теприне тепӗр Алексей кӗрет чӑнласах та. Эпир кунта телекуравҫӑсем пек куратпӑр, сӗтел ҫинче сирӗн ылтӑн тата кӗмӗл медальсем пур. Каласа пар-ха, ӑҫта ҫӗнтерсе илнӗ ҫак медальсене? Ку ылтӑн медаль 19-мӗш ҫулта. Пӗрремӗш вырӑн Европӑра. Паянхи кунчен те астӑвап мӗнле ҫӗнтернине, сколько радости было. Пӗрремӗш ҫӗнтерӳ все равно на всю жизнь, как говорится. Пӗрремӗш медальсем ылтӑн медаль, аха ведь тогда. Питӗ пысӑк шайра. Да, питӗ хитре. Иккӗмӗш медаль ку. 21-мӗш ҫулта, вот ҫур ҫулталӑк иртсе карӗ пуль. Да, Ӑҫта? Ют ҫӗршывра. А, Румыни, да, Румынинче пулнӑ, да. Питӗ вӑйлӑ кас килетчӗ. 20 ҫултах каймаллаччӗ Румынине, но из-за ковида яман. 21-мӗш ҫулта вот серебро ҫӗнтерсе илнӗ. Кунта тата пур-ха ылтӑн? Да, ылтӑн тоже тут Румынинчен. Ҫав кунхинех пире ун чухне виҫӗ медаль панӑ кашни упражненинче. Ку толчок, а ку рывок, а ку сумма. А сумма мӗн вӑл? Сумма это икӗ упражнение хутӑштараҫҫӗ те, и каран вот победитель. Пӗтӗмлетӳ туса ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. ҫулта виҫӗ медаль панӑ. Ӑҫта упратӑн эсӗ вӗсене? Сейф? Ну, сейфах мар ӗнтӗ, но этот камне унта тытаймас, курмас. Ҫавӑнта. Атте-аннене илсе кайса кӑтартрӑн яла. Да, аттепе анне курнӑ. Медальсене. Эпир халь апла пулсассӑн ҫитӗнӳсем пирки калаҫрӑмӑр-ха. Мӗнлерех иртеҫҫӗ-ши ӑмӑртусем, мӗнлерех ҫӗклеҫҫӗ-ши ҫав штангӑсене тата мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ-ши ӑмӑртусене? Пӑхса илер пулӗ видео. Сзади, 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 сзади. Вот так, ты назад отправь, ровно сядь. Вот так, вот. Ну, мне хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретпӗр, эпир паян спорт пирки иререх калаҫатпӑр. Йывӑр атлетика патне те ав эпир ҫитме пултартӑмӑр. Пирӗн патра вара хӑнара Наталья Шайманова йывӑр атлетикӑпа Европа чемпионӗ. 2019-мӗш ҫулта пулнӑ-тӗр тата 21-мӗш ҫулта. Питӗ кӑмӑллӑ паян спорт кунӗ пурне те саламлатпӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Вара питӗ интереслӗ видео ӳкерчӗксем кӑтартнӑ. Хӑш ҫӗршыври кусем? Румынинче? Ҫук, кусем Румынинче мар, ку Российӑра. Пӗрремӗш видео недавно иртсе кайрӗ Кубок России, ҫавӑнта пулнӑ. Иккӗмӗш видео вӑл сборӗсенче. Сборӗсенче ӳкереҫҫӗ вот. Иккӗмӗш видео ҫавӑнтан Кисловодск. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, сборӗсенче нумай спортсменсем, вӑйлӑ шайри спортсменсем пӗрле пуҫтарӑнса опыт пӗр-пӗрне. Пӗрремӗш вырӑнсене чӗнеҫҫӗ те кашни весовой категоринчен пӗрре иккӗмӗш вырӑнсене, каран вара сборӗнче виҫӗ уйӑх тренироваться тӑваҫ. И каран юлашкинчен кам вӑйлӑрах, ҫавсем пысӑк соревнованисене каяҫҫӗ, урӑх ҫӗршывсене. Эпир сирӗнпе спорт ҫинчен паллах калаҫатпӑр паян. Тата кашни хӗрӗн, кашни спортсменӗн, эпӗ шутлатӑп, спортсӑр тата урӑх юратнӑ ӗҫсем пур. Урӑх енӗсем. Мен тата спорта халь иккӗмӗш вырӑна куҫарапӑр. Мен тата юрататӑр. Эпӗ, ну, спорт ялан пӗрремӗш вырӑнта пулать, а каран вара мӗн чухлӗ юлать вӑхӑт, эп растяжкӑпа занимаюсь, хожу, каран рисую килте. Но большинство я стараюсь отдыхать, так как тренировкасенче вӑйлӑ все равно восстанавливаться еще надо. Поэтому сӗре сахал, чтоб эп урӑх мӗнсемпе ӗҫлеме. Пӗтӗм пурнӑҫ вӑл спорт, Наталья. Ӑнланнӑ. Ирхине те каҫхиччен спорт, спорт. А вот мӗнле ӑмӑртусене хатӗрленетӗр? Вот тренировкӑсем тетпӗр. Вӗсем мӗнле иртеҫҫӗ-ха? Вот тӗслӗхрен эсир пӗр-пӗр пысӑк Европа шайӗнче, тӗнче шайӗнче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ вӑхӑтра уйрӑмах вӑйлӑрах. Европӑсене эпир спорт базӑсенче тренироваться тӑватпӑр. Вот виҫе сбор, чӗнсе илеҫҫӗ те. И, конечно, йывӑр. Малтан килсен ҫӑмӑл, а каран уже вӗҫнелле и эмоционально, и уже ывӑнан, и уже йӗркелесе те илен унта пӗр-икӗ раз. Йывӑр. А ну, каран соревнование иртсе кайсан ҫавӑн пек ҫӑмӑл, конечно, пӗтӗм йывӑра ирттерсе янӑ. А хамӑр хушӑра Россияра соревнованисем килте тренируемся. Но килте все равно ҫӑмӑлтарах, чем мӗнре, сборӗсенче. Да. Эсир самолетпа вӗҫме хӑрамастӑр-и? Питӗ вӑйлӑ хӑратӑп, питӗ вӑйлӑ. Аран-аран кирлӗ пек кӑна вӗҫетӗп. Соревнованисем мӗншӗн тесен самолетпа час-часрах Да, пирӗн ҫӳретӗр ялан тесен. самолетпа, поездсемпе ҫӳремеппӗр. Ялан очень прям хӑрушла. Тата нумай вӗҫмелле. Ага. Мана килӗшет. Эп спортсмен пулнӑ пулсан, чи юратни ман самолетпа вӗҫни пулатчӗ. Малтанах ҫаха юлашки вӑхӑтра хӑратрать сире вӑйлӑ. Ҫавӑнпа, ну, сире ялан вӗҫместӗп. Поездпа. Поездпа. Май пур чух Да, поездпа, поездпа. пӗчӗккӗ. А ют ҫӗршывсене самолетпа, конечно. Поездпа ҫитсе пӗтейместӗн. Пӗтейӗн те, но нумай каймалла, а самолетпа хӑвӑрт ҫитӗн. Апла пулсассӑн каларӑмӑр ӗнтӗ, вот йывӑр атлетика тетпӗр, ҫитӗнӳсем пирки те калаҫрӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, ҫитӗнӳсем тума пулӑшакансем те пур-ха ӗнтӗ. Вӑл сире ҫак йывӑр атлетика ӑсталӑхне, вӑрттӑнлӑхне кӑтартса пыракансем, тренерсем. Ман тренер ман вот 17-мӗш ҫултанпа илчӗ хам патне, 17-мӗш ҫултанпа как иккӗмӗш атте теме пулать. Веҫех пӗтӗм ҫӗре пулӑшать, ялан пӗтӗм ҫӗре вӑл пулман пулсан, оказывается, ман ним те пулмастчӗ. Тренер все равно кирлӗ ҫын, важный человек. Ҫавӑнпа тренера вот, тренерсӗр ним те пулмастчӗ. Паллах ӗнтӗ, яланах кирек мӗнле ӗҫре те вӑл ҫул кӑтартса Ҫул тӑракан кӑтартса кирлӗ. уҫса пыраканни ман тренер. Эсир вырӑсла калар, опыт побеждает. Ага, да. Тогда опыт куҫса пырать. Да, Тебе юрать вот кунта. вӑл хӑй малтан ӑҫтан кайнӑ, а халь вот хӑйӗн мӗн пур знанисене пире передает. Ну, пӗр шутласа пӑхсассӑн, вот хӗрсем ҫине пӑхатӑн, нихҫан та шутлам, вот урамра иртсе каятӑн та нихҫан та шутламаса илместӗн йывӑр атлетикӑпа, спорт, йывӑр атлетика суйласа илнӗ тесе хӗрсем ҫинчен, сирӗн ҫине пӑхсассӑн. Пире пӗтӗмпе ҫемье. Пурнӑҫра мӗнпе пулӑшать сире йывӑр атлетика? Ну, йывӑр атлетика. Спортпа заниматься туман пулсан, эп кун пек, наверное, и курӑнмастӑмччӗ пуль. Спорт все равно этот, и помогает, и структуру мӗнле ларап, тӳрӗ. Веҫех пулӑшать, красота, вот все спорт. Спорт пулман пулсан, ку пулмастчӗ те пуль. Все спорт. Спортранпа туслашнипе. Алексей, ҫавӑнпа та урам тӑрӑх утса пынӑ чухне хитре хӗрсене курсан тӳрех шутласа ил. Ага, ку спортпа туслӑха тесе, йывӑр атлетика мар-ши тесе. Ун чухне вара ытлашши сӑмах чӗнтермеҫҫӗ пуль тесе шутлан. Паллах, шӳтле Шутласа пуль. илен чӗнмелле чӗнмелле мар тесе. Эс вара халь хитре хӗрсемпе пӗрех паллашма именместӗн пуль, шутламастӑн пуль, ага, ку тен спортсмен-ха йывӑр атлетикӑпа тесе. Паллашсан куҫ курать. Унта куҫ курать. Вот яла, тӑван яла час-часах кайса ҫӳретӗр-и? Час-часах пулмас, ялан урӑх ҫӗре, хулара та крайне редко. А яла кайма то совсем. Вӑхӑт та ҫук, ялан тренировкӑсем. Надо ирхине те, каҫхине те тренироваться тумалла, ирттерме юрамасть. Ирттерсен, как бы, юрамасть, тренироваться. Нумай спортсменсен, нумайӑшӗн, чи нумайӑшӗн пур килте лартаҫҫӗ уголок. На хӑш-пӗрисем медальсене ҫакса хураҫҫӗ, хӑш-пӗрисем та пӗтӗм тӗнче карттине ҫакса хураҫҫӗ унта. Ӑҫта пулнӑ, унта палӑртаҫҫӗ. Сирӗн вара мӗнле? Ман килте уголок пур, ма атепе анне туса хунӑ. Вӑл тӑван килте е кунта халь хулара? Тӑван килте, хулара ҫук-ха. А пӗтӗм медаль вот пӗтӗм аннесем пухаҫ, аннепе папе пухать. Ну, вӗсене складываю, пӗр ҫӗрте чиксе хурап. А аттепе анне стенд веҫех кӑларса хураҫҫӗ, веҫех ҫанта. А манӑн пекки ҫук. Эп ялан вӗсене пытарса чиксе хуратӑп. Пытарса, пытарса, чтобы никам та ан куртӑр, ан тыттӑр тесе ман курӑнман ҫӗре выртаҫҫӗ. Аннесем веҫ стендпа, веҫ унта пӗр пысӑк стенд килте ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Наталья, эпир спорт ҫинчен калаҫрӑмӑр. Сирӗн унта штанга питӗ пысӑк, питӗ пысӑк, ну, пысӑк йывӑр штанга снаряд. Кашни квартирта, кашни килте ӑна усраймастпӑр, тытаймастпӑр темелле ӗнтӗ. Вара вот камӑн снаряд ҫук, мӗнле упражненисем тума пулать? Физкультура формине тытса пырас тесе. Вот 20 ҫулта йывӑр вӑхӑтсем пулчӗҫ из-за ковида. Ун чухне эпир штанга зикленнӗччӗ киле. Штангӑсӑр пуҫне, конечно, хӑвӑн поддержать свое тело нумай упражненисем, которые килте тума пултаратӑр. Унта нумай вӑй та нумай кирлӗ мар, ҫур сехетлӗхе унта кунтала-кунтала и нормально. А тогда пӗчӗкрех снарядсем усӑ курмастпӑр вӗсемпе? Куратпӑр, да, этот, ялан пысӑк мӗнпе мар, этот, пӗчӗккисем те пур. Пысӑккине пӗр упражненисем кӑна ҫтавапӑр, а хамӑрӑн телосене в тонусе, чтобы держать, пӗчӗк мӗнсем. Разминка. Да, разминка ҫем пек, этот, конечно. Малтан тренировкӑра и вӗҫӗнче. Вӗҫӗнче уже пӗчӗк снарядсем пур. Сирӗн спорт тренерӗ пулас шухӑшсем ҫук-и? Кайран вӑхӑт иртсен. Пирӗн залра пӗчӗккисем тренироваться тӑваҫҫӗ те пӑхатӑп, как пысӑк вот тренерсем пӗчӗккисене тренера. Ну, ман пока ун пекех вӑйлах мар. Ун патне ҫитеймен-ха ӗнтӗ эс. Пока эп хам тренироваться тунипе, пока ман ун пек мӗнсем ҫук. Анчах та Наталья сирӗн кутамкка пур эп пӑхап ҫавӑнта. Пире тренировать тӑвас шухӑш пур пек туйӑнать манӑн темскер унта. Мӗнле пур пек туйӑнать. Ман тоже сан валли пур. Ага. Эп илсе килтӗм хам валли гантель, пӗчӗк гантель. Эп шутлатӑп, Наталья пире упражнение кӑтартать тесе. Да. Наталья, да кутамкки пушӑ мар пек туйӑнать мана. Сейчас эп кӑларатӑп. Сан тата ҫук-шим да снаряд? Ман пӗрле пысӑктарах ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, мӗншӗн-ши теп ман ҫакӑнта те айккинче те выртать-ха теп. Сан та пур. Вот халӗ мӗн каласшӑн? Эсӗр хӑвӑр валли сӗрӗ йывӑр мӗне. Чи йывӑрри пирӗн Алексейӑн. Машӑпа ылмашӑнмалла. Эп ӑна кашни кун кӗсре илсе ҫӳретӗп. А, эп шутлап Маша теп пирӗн Алексей вӑйлӑ теп иккен. Эс чее хӑвна валли чи йывӑрри илнӗ те пире чи ҫӑмӑлли лекнӗ. Ҫавӑнпа та ылмаштарас-ха. Мӗнре пуҫлатпӑр? Килте ларнӑ чухне пӗр-ик упражнени кӑтартма пултаратӑп, чтобы просто ларнӑ чухне кӑштик алӑсемпе двигаться туса ларма пултӑр. Пӗтӗме тӑраппӑр, тӑрса тӑвӑпӑр, ялан тӑрса тума. Тӑрсан пирӗн пуҫсем касӑлмаҫҫӗ-ши? Ну, ларсан та тума. Айтӑр ларатпӑр аплаха, ларсах тӑватпӑр. Ларсан. Кистисене мӗн тӑвас пулсан, вот, просто ан мӗн тутчӑр тесе кунталла-унталла двигать надо, чтобы вӗсем кӑштик ялан спокойствире ан пулччӑр тесе. Ялан двигать надо. Пӗр алӑмпа кӑна мар, тепринпе те. А тут пӗри алӑ вӑйлӑ пулать. Пӗри вӑйлӑрах пулать, тепри пулман. Патак пек. Вот. Просто так ларнӑ чухне можно ку упражненине темиҫе раз кашни кун просто так ларас мар тесе. Ага, халь Алексей санран ыйтса пӗлес килет манӑн. Эс каларӑн, кашни кун ҫакна кӗсӗре ыйтса ҫӳретӗп терӗн. Вара эсӗ мӗнле хусканусем тӑватӑн-ха упражненисем? А эп хӑш-пӗр чух тунсӑхланнӑ чух ларатӑп та ҫемье кӑларатӑп хӑш-пӗр чух. Ҫӗклетӗн. Пӗтӗм япӑх шухӑшсем иртсе каяҫҫӗ. Лайӑххисем килеҫҫӗ, тепӗр алӑпа тумалла. Наталья тӗрӗс каларӗ. Миҫе хутчен эс ӑна ҫӗклетӗн? Пӗр хӑҫан мӗнле? Паян ирхине. Тӗрӗссине кала. Тӗрӗссине? Шӳтлесех илсе килтӗм ӗнтӗ тӗрӗсне каласан. Пӗр япала та вӑрттӑнлӑхсӑр хӑвармастӑр эсир, хӗрсем. Пич каламалла. Кашни кун надо двигаться. Ирхине иререх тӑрсан пару темиҫе раз кӑшты кунталла-кунталла упражненисем тумалла кашни кун. Гантелӗсемпе ҫеҫ мар, паллах, пурин те гантелӗсем ҫук. Уйрӑмах кун пеккисем. Штанга кӗсене кӗмест ӑҫта. Ага, чӑнласах та. Кунсӑрӑн та тума пулать. Нумай упражненисем хальхи вӑхӑтра мӗн тума, упражненисем тума. Ну, кӗссенех чиксе хурӑн те халӗ. А то пушӑ вӑхӑт пулать те ҫухатан, вара катера юлчӗ тесе манах вӑрҫан кайран. Кулма юрана. Пӗрре те шӳтлеп анчах. Ага. Апла пулсассӑн калаҫӑва малалла тӑснӑ май вот ыйтса пӗлес килет, паллах, ӗнтӗ сиртен тен эсир апатланни пирки те. Тӗрӗс апатланни те кирлӗ пулин те вӑл спортсмена уйрӑмах сире те ҫӗкленӗ май вӑй кирлӗ. Темле уйрӑм ҫавӑн пек пур-и вӑл вот кӑна юрать-ши, кӑна юрамасть. Пирӗн вот хам пирки калатӑп. Может, какай нумай ҫимелле пек туйӑнать. калать, какай нумай ҫимелле тет. Да, какай вот ялан мышцӑсене те пулӑшать, какай ялан ҫимелле. Пирӗн сборӗнче специально питание, которое подбирают. А вот хулана килсен, кунтан сборӗнчен тухсан, конечно, хама мӗн те пулин урӑх япала, уже вредный япаласем ҫиес килет. Ҫиес килет. Да, ҫиес килет. Ялан сборӗнче ларнипе полезная еда ҫиен, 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 каран хулана кайла килсен, пӗр-ик раз могу себе позволить. Ик хут нумай мар-ха вӑл. Ага, ведь. Алексей вара сиен, сывлӑха сиен кӳрекен апат ҫиетӗн? Тӗрӗссине каламалла. Урӑхла май ҫук, эпир тӗрӗссине каламасан пӗрех тӗрӗссине тытса Ялти купӑста, ялти ҫӗрулми яланах ман мӗнле калас, михре, балкон ҫинче. Но ӑшаланӑ ҫӗрулми, тӗслӗхрен, вӑл сывлӑха упрас енӗпе кӑштах ӗнтӗ унта лайӑхах мар пек туйӑнать. Юрамасть пуль сирӗн. Пирӗн ҫиме, пирӗн веҫех ҫиме юрать, но нежелательно. Ну, ӑшалан... Ҫиетӗр-и? Эпир каламастпӑр никама та. Унсӑрӑн нимле те. Кӗштек та кӗштек та пулсан ҫикелетӗп. Пӗр пӗчӗк ресторанчик патне кайса килес килет паллах. Апат пирки калаҫатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, тен, эсир кӑларӑма пӑхнӑ май ҫак самантра тутлӑ апатпа сӑйланатӑр. Ҫавӑнпа та ирхи апат сирӗн тутлӑ пултӑр тесе калатпӑр. Ҫапла, тутлӑ пултӑр. Ну, аса илтеретпӗр ӗнтӗ эпир паян спорт пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн халӑхсен хушшинче паян спорт кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вот ҫапла теннис выля-вылях эпир вӑн йывӑр атлетика патне те паян ҫитме пултартӑмӑр. Ҫапла ведь, Алексей? Ҫапла. Ку питӗ кӑмӑллӑ. Вот пирӗн телекуравҫӑсене Наталья мӗн суннӑ пулӑттӑр-ши эсир? Хам спортсмен пулнипе пӗтӗмпене спортпа заниматься тума. Ялан спорт. Спорт ялан пулӑшать. Ватлӑхра та пулӑшать спорт, ҫамрӑкла та пулӑшать хитре пулма. Ялан спортпа туслашмалла. Тата какай ҫиме. Тата какай ҫимелле, да. Алексей вара эсӗ мӗн суннӑ пулӑттӑн? Какай ҫиме. Ҫавӑн пекех. Эпӗ пурне те пӗтӗм телекуравҫӑсене саламлатӑп спорт кунӗ ячӗпе. Яланах сывлӑхлӑ пулӑр, кӗлеткесене лайӑх тытма тӑрӑшӑр. Аса илтеретпӗр, пирӗн патра вара Наталья Шайманова пулчӗ. Йывӑр атлетикӑпа Европа чемпионӗ 2019 ҫулта тата 2021 ҫулта ҫак сумлӑ ята вӑл ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та, Наталья, сире малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Паянхи ире пирӗнпе пуҫланӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Тавах. Ну, мӗнех, сире те тав, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Тӗл пулӑпӑр-ха татах чипер, лайӑх пурӑнӑр.